No tin duda cu cada un di nos mester tuma responsabilidad pa nos salud y haci tur loke ta posibel pa hiba un bida sano. Pero ora malesa bati na porta, nos mester por confia tambe riba nos seguro azv y nos sector medico. Ta despues di hopi aña cu Aruba, danki na e esfuerso di tur hende, tanto local como turista, ta disfrutando di un recuperacion economico fuerte y fructifero. Esaki a resulta den cifranan positivo pa e fondo azv, cual ta crea e posibilidad pa organo ehecutivo azv inverti den salud di un y tur. Hunto cu e sector medico ta bay traha duro pa renforsa y fortifica cuido medico na Aruba. Estudionan ta mustra cu compara cu hopi otro isla den region, Aruba ta disfruta di un infrastructura medico hopi bon hinca den otro. Y aunke aki aya ainda nos por tin discusion di kico ta bon of kico por bay miho, e bon noticia ta cu awor Organo Ehecutivo azv tin fondo disponibel pa inverti den varios proyectonan nobo. Cada inversion den sector medico tin como meta pa amplia of mehora servicio medico na beneficio di e aseguradonan di azv y di Aruba en general. Un di e inversionnan aki ta den e programa di deteccion tempran di cancer na pecho pa medio di Stichting Bob Aruba. Cada dos aña un invitacion ta sali pa e hende muhe den edad di 45 pa 75 aña pa laga haci un mamogram. Meta di e mamogram ta pa detecta iregularidad den e pechonan di hende muhe sano den e edad di 45 pa 75 aña. Asina ta aumenta e chens, den caso cu detecta cancer na pecho, pa biba mas largo cu cancer na pecho y hayando tratamento generalmente menos invasivo compara cu ora e cancer na pecho ta den un estadio mas avansa of complica. Organo Ehecutivo azv ta hopi satisfecho cu e programa di deteccion di cancer na pecho di Stichting Bob Aruba. Ban laga nos expertonan di Stichting Bob Aruba y azv mes conta. Bon tardi, mi ta Janice Hogan Arends, mi ta voorzitter di Stichting Bob Aruba. E suma cu nos ta haya ta mescos cu esun di 2023, plus nos haya un adicional 1.8 miyon. Suma original cu nos tin ta mescos, pasobra cu nos tin cu sigui cu e trabounan di Stichting Bob Aruba mes, pero e suma adicional ta pa nos inverti den Stichting Bob pa un mamogram nobo, cual nos ta evaluando kico nos ta bay haci, con nos ta bay haci esey, y pa bin cu dos bevolkingsonderzoek nobo cu Aruba mester. Un ta pa darmkanker, cu ta cancer di tripa, e otro ta pa baarmoederhalskanker, cu ta cancer di matriz, boca di matriz. Pa e bevolkingsonderzoek pa cancer di pecho lo sigui mescos. Nos lo sigui inverti pa e screeningnan pa cancer di pecho. Nos ta bezig ta implementa un sistema nobo di dato pa nos por logra di haya mas hende muher pa bin screening y pa nos por haci nos evaluacionnan miho di con e screeningsprogramma ta bayendo. Desde aña pasa mei nos ta participando den un grupo di trabou pa bin cu dos cancer di bevolkingsonderzoeken, un di cancer di tripa, uno di baarmoederhalskanker y nos ta avanzando basta tramitenan pa nos yega pa nos por cuminsa implementa pa 2025. Ya e ta bisa 25 pero nos tin cu cuminsa implementa ya caba na augustus, september pa nos por ta cla pa cuminsa ofrece e servicio na e aseguradonan di azv. Ora bo haya un karta di Bob, sea pasa via WhatsApp, pasa personalmente, yama na telefon, pero yama nos pa nos hasi un sita. E screening ta hopi importante. E por salba bo bida, e por yuda bo ku un kalidat di bida hopi mihó si nos detektá e kanser na tempu. Mi nomber ta Chris Goedhart, mi funcion ta Account Manager, entre otro pa Stichting Bob. Si, los di e suma anual cu nos ta duna Stichting Bob, nos a inverti un suma di 1.8 miyon florin y di esey un miyon florin ta pa un programa di IT y e otro 800 mil ta pa un mamograaf nobo. Pa azv, pa e siguradonan di azv ta hopi importante cu screening di cancer di pecho ta sigui, dus pa esey nos ta haña importante cu Stichting Bob tambe tin un aparato adecua y despues di tanto tempo ta necesario pa reemplaza esey. Dus esey ta un motibo cu nos a inverti un suma substancial den esaki. Den interes di e siguradonan di azv tambe ta importante pa wak cual otro tipo di screening por wordo haci na Aruba. Hunto cu otro partnernan y entre otro cu Stichting Bob, nos ta bezig pa introduci dos programa nobo. Un ta pa cancer di screening di tripa y otro ta pa cancer di boca di matriz. E partnernan cu ta trahando riba dos programanan aki ta AZV, Stichting Bob, Directie Volksgezondheid DVG, dokternan di cas, hospital y tambe specialistanan trahando den hospital. Scuchando nos expertonan, nos por conclui cu sector medico na Aruba y specificamente Stichting Bob Aruba ta den pleno desaroyo na caminda pa yuda mas asegurado di AZV. AZV, invirtiendo den bo salud.